Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abime ketçap şakası yapacağım. İlk önce şöyle atıyoruz. Şöyle yapalım. Ve şöyle ketçapı açıyoruz. Ketçapı birazcık bacağımıza atıyoruz. Buna döküyorum. Şöyle. Şöyle ve bunu iyice karıştırınca gerçek kıvamını almasın. Ketçap olması gibi. Bakıyorum ya. Şöyle. Bence şuradan şu az oluyor. Gerçekten de. Ay bu sefer de çok oldu. Şöyle. Ve halledeyim. Şöyle azıcık verelim. Heh. Şimdi tamam. Şimdi abinin çevirme sırası. Arkadaşlar. Şimdi şöyle saklayacağız. Şimdi çabuk gel. Ne oldu? Tutamıyamadım. Metin ne yaptın sen bacağına? Oyundan gelmişim. Ya Metin ben sana kaç kere dedim evin içinde top oynama. Anlat ne olmuş? Ya ne yapacağız Metin evde kimse de yok. Ben de annemi arayayım. Anne evet çabuk gel. Metin Ali bacağını yine sakatladı evde top oynayarak. Çabuk gel. Ne oldu? Ne gülüyorsun? Ellerim kanı. Yani cidden kan ellememi bekleme. Bu ne sence? Kan? Hayır. Ne olabilir? Hayır. Ketçap. Ya bu zaten ketçap buz gibi. Metin. Bana bir daha şaka yapma. Bütün sonun kötü olur. Kaşınma. Bir daha bana böyle şakalar yaparsan